Sábadu fin de semana ne'e, iha salaun Dili Institute of Technology, Timor-Leste China Alumni Association hamutuk ho estudante finalista sekundária no Universidade Dili no universidade sira seluk realiza sesaun kona-ba bolsa estudu ne'ebé governu Xina oferese ba timoroan sira, hodi bele kontinua sira-nia estudu iha nasaun Xina. Prezidente Timor-Leste China Alumni Association enkoraja timoroan sira hodi estuda maka'as no prepara an hodi bele aplika ba vaga bolsa estudu ne'ebé governu Xina oferese liuhusi sira-nia pájina Facebook Embaixada Xina iha Timor-Leste. Objetivu ida-ne'e atu partilla informasaun sira ba estudante sira, para depois bele hatene kona-ba oportunidade bolsa estudu ne'ebé ke oferese governu Xina no mós universidade sira ne'ebé ke Xina. Atu enkoraja mós alin sira para atu bele aplika ba oportunidade sira-ne'e i sei partilla mós informasaun detallada sira kona-ba pasu-pasu sira ka persyaratan sira, kondisaun nesesáriu atu aplika ba bolsa sira-ne'e. I estudante sira mai husi DIT, mai husi ensinu, Institutu Superiór Cristal, no mós Institutu Profisionál Tecnosa. I kritéria lubuk ida, ha'u hanoin kritéria ida mak tenke gradua husi eskola sekundária, depois tenke ho valór di'ak, pelumenus mínimu 7.0, ninian valór média ne'e. I depois tenke hatene ko'alia inglés uitoan, i depois, klaru ke tenke halo tradusaun dokumentu diploma sira ba inglés hotu. I depois iha mós kritéria sira seluk ne'ebé ke orsida kolega estudante sira, kolega alumnu sira seluk sei aprezenta mós. Iha fatin hanesan Pró-Reitór Asuntu Akadémiku DIT, Adérita dos Santos, agradese ba Asosiasaun Alumni Timor-Leste Xina, tanba bele partilla ona informasaun kona-ba bolsa estudu refere. Primeiru, ami hakarak hato'o ami-nia agradese. Obrigada tanba husi Asosiasaun Alumni Xina iha Timor-Leste hakarak hili DIT hanesan fatin atu partilla informasaun sira kona-ba scholarship ou bolsa estudu ba estudante sira iha Timor-Leste. No ami mós apresia tebes tanba la'ós DIT de'it, maibé estudante sira seluk husi universidade seluk mós, ita-boot sira bele konvida mai atu vizita ami-nia kampus DIT. No ida-ne'e hanesan oportunidade di'ak ba kampus DIT hotu tanba bele sai hanesan promosaun ba DIT no ba sira-nia estudante sira atu bele hanoin ba futuru oinsá atu foti bolsa estudu la'ós iha nasaun Indonézia de'it, Europa de'it, maibé iha Ázia mós sira iha hanoin atu bá iha eskola iha ne'ebá, kontinua iha ne'ebá. Tuir informasaun ne'ebé Infomersiál GMN rekolla katak, alumni timoroan ne'ebé remata ona nia estudu iha nasaun Xina durante ne'e totál hamutuk 200. Tuir planu governu Xina liuhusi Ministériu Edukasaun kada tinan sei simu estudante sira husi Timor-Leste hamutuk 25. Enkuantu partisipante ne'ebé partisipa serimónia ne'e mak hanesan reprezentante estudante husi Institutu Superiór Cristal, Institutu Profisionál Canossa, finalista sira husi eskola sekundária.